hei wi jia nei step ha chnong Muktapur, West Jaintia Hills District, kawi ka kari pick up wa em ya i number ML 11 6112, wa man tre da u P Syndai, kawa dang wan na yung kiwa ha yung ki, da chah pynsangeh ka syndet syndet ha ki chipai ka BSF, kiwa em ha kani ka thaiñ. Kini ki BSF toh kiwa dang pynsangeh kari, yow kynreh lada em ki mar khayi toh, da knieh syndon ki yow chubi kani ka kari pick up. Ki paidbah hawa yoo ya ini da lai yalang wa yania kiwa BSF, yow pyrchah ya ini wa leh ki, iwa pynyoo bor chapalat. Hadien wa sdang jur ka yania wa sdang yalang boon ki bru, da wan uwi u heh BSF, heiwa da ye u pynyasuk noh, wa da pynlait noh ya kani ka kari. पुलिस है। हम पुलिस नहीं है तो हम लोग बैठा क्यों रखा? उधर में बैठने के लिए, उधर में जाके मीटिंग करो, कोने में। अभी चाबी मत लो। सुनो, चाबी मत लो कभी भी। बात सुनो, आप लोग बात सुनो। आप लोग किधर के रहने वाले हैं? रैंप भी दो यार, रैंप भी दो। रैंप भी दो यार। चाबी नहीं उठाएगा, क्या करेगा? नहीं रुकेगा। तो आयर में। नहीं रुकेगा, क्या करेगा? क्या करेगा? जब मिलेगा तब करो। जब मिलेगा तब करो। दे, इधर। हट। जब मिलेगा तब करो ना। ये हमें उड़ा देगा क्या? ये हमें उड़ा देगा? ये क्या बोलता है? गाड़ी तो उड़ा देगा हमें।